Imaginez un jeune homme, à peine sorti de l'adolescence, dont les pas résonnent déjà du poids d'une nation à venir. Avant d'être le « léopard du Zaïre », Mobutu Sese Seko n'était qu'un nom murmuré dans la brise équatoriale. Qui aurait cru que cet enfant des confins allait sculpter une ère entière pour son pays? Joseph Désiré Mobutu voit le jour en 1930, dans le modeste village d'Également Lisala, au bord du fleuve Congo. Son père, cuisinier, décède peu après sa naissance, laissant sa mère, Marie-Madeleine Yemo, seule face aux défis colossaux. Cette enfance précaire, marquée par les déplacements constants et l'ingéniosité maternelle, forge une résilience et une ambition féroce chez le jeune Mobutu. Il apprend la débrouille, le sens aigu de l'observation et la valeur inestimable de la survie dans un Congo colonial en pleine mutation. Son parcours scolaire chaotique le mène finalement à l'école des sous-officiers de la force publique, l'armée coloniale belge. C'est là, au sein de cette structure rigide, qu'il découvre la discipline militaire, la stratégie implacable et les rouages secrets du pouvoir. Il excelle, absorbant avidement les leçons d'ordre et d'autorité. Un officier belge, le commandant Marlière, aurait été un mentor influent, percevant son intelligence vive et son charisme naissant. C'est dans l'uniforme qu'il réalise l'immense potentiel de l'organisation et la force de l'influence, semant les graines de son futur leadership. De simple soldat, il deviendra journaliste, puis aide de camp de Patrice Lumumba, tissant habilement sa toile dans les cercles politiques en pleine effervescence pour l'indépendance. La trajectoire de Mobutu, de l'humilité des rives congolaises au sommet du pouvoir, est une fresque fascinante de détermination. Son enfance, baignée par les eaux tumultueuses du fleuve, lui a enseigné que même les plus petits ruisseaux peuvent dériver vers des océans de puissance. Un destin né de l'ombre, destiné à régner sur la lumière et les ténèbres d'une nation entière.